kire ndicho tukunenga bwakire tiamenta na libori nenga kibwakire ndicho tukatanga bwakire bya na tukatanga bwakire bya se Yesu nkorene boniga sencho mu rubiri bwa megiri ye Biblia musaso gutoko mugaka sogotoko mwana sogotoka abantu bonse pese mo gotoka to bale yonoro mu rubiri mwoka otebanga tugane titotanga tugane tubura ibu mwibuli meruli menge otebanga mu rubiri kubwatia niwo ntubara ibu muri oto ntubara ibu mubuli omugako mongine musani go bakutukeleme liyasanya ko bakako kwana amona barubo asenchira bene nasa twanje nasa toko kendo tukira siri tukulia lero nyaka batukwegera engane nene buna kirege ntutokora esiko nebako nigo bwete kumuchira asinya sai kubwa muntu rigererie ngento ngubo tumani bwake muikara ndito ngubo tumani bwake mubere bangu ndito tumani bwake ntoki bwake muikanga kibura twatane amo na nyasara kiri ngane ne kabisa usingane ne kigma no gotebanga kende gyons tokokora ebe no korandia ebe no kweboya ebe no koragera ebe yani kende gyons ogokora eboli naki ebintu byokora mbimonya sai isiko nebako yankwariga ngale ne abali banya ko batokonya situkulia lero elinya ko batukuiwe ngane bya asenchire abene umwalimu Thomas kwani abasomba banya sai changereri bageri ko batem wakire lande ngo balikania sereson ya lero aye olio tali angane studio ngoko boli yao twale buku yao twale karamu olike elinde ekero kwate chinga kichisa ine oligeria mangana yao kwa no sina yekene yamosenewe mbema ni mwalimu Thomas Nyakuruma kuru kanisa ya Ruaraka umulisia Thomas Nyakuruma kuru kanisa ya Ruaraka mbema roko bokwa no kono si ne no mulisia Jefferson Matena Oruaru ne kanisa ya Kitengela West mulisi karibu asengencho yuko kwanya mwancho mulili turigereti ndikubwa mano turato kasigika abana banyasa bakena banena sembeo litukuli elie sabato tigamba kwaninga happy sabbath happy day nyasaye nomuya na ndengo baligania sengencho yokorobo nene bwae gwetera samegelio yebipiria litukuli lero bwema manatika goteba tukuli nene gotebanga onsi asobonene bonyasai nekimungo kegotora ndelia kyaba Korintho yeli tangani osoma kwa 10 no cherwa no ruwa 30 nekemo neoni gegoteba iga anaki angirore naki komokolia mbia tiangirore mbia mwana soko bikengane bia naki kamokolia gose mokonywa gose mogokora ingana linde lyonsi koronsi asobonene bonyesa tiangirore naki kamokolia ose mokonywa ose mokora ingana linde lyonsi koronsi asobonene bonyesa nekerenge ngelingali mwamo onsi asobonene bonyesa muri Thomas Nyakuruma nichasolemo aseyemo nyoma ninge kebungeke ningato cyangwa batukwegera asuri tukulia lero ningansera lake ase elesoni wikili yakirete igoroye base kanisa Lauro na ligetie akaoro kimechando yalengese kanisa monomo na ukwa na igoroyo butumani kwale korekana sabantu banyasai Elia akabasomi akabatewinge ebimbyo pimtageri korekana asabantu banyasai egalto gosoma bakulinto litangani isanemo oso ocherwa 19 na 2 akabarua ekikekogera pabwenete buyatana kurwase ebinte bibyo bunyaka na bibya lego busalia pya sali dietalie kanisa nilyo mu Kristo ingani okuwa nango somega wangu ehote baige tabulke bakorintho litangani 6 gose isano nemo noro cherwa ndoria ruwa 19 kwa 20 nyodenga gositi mumanye tinga emebere ino ne kalu yo moikomo chenu olime ino oyo mwairu na Nyasaye na ine timuri abaina abanyene ekyagera mwagure twaseri gorinene asayo motoge Nyasaye asemebere ino mbiye mono akabeku boroso ngapono inu umokoro kwa ba Kristo yani babotani ba Kristo
muyatanane ekogere emibere yaino nigere emechenu bono ekera gocha goikerenga byonsi mokora ase omwanya sao bonene awo address omokristo omanyire ing'ere nigaro y'Nyasaye kuwatani Kristo pone kero togotenga byonsi awo mayetanse tamana ichindagera agacha nokunywa yani ebintu bi essential birito bitu togotenga basic necessities byakera lituko chindagera chiokuria ine nomwalira ni Nyasaye semesa yawo musanga monere keriokunywa keria nomotenga Nyasaye karibu ikine kyakale kolengana ngaki byose byokora yani asenjerere ngaki ayo enjero we conduct asogo kwana n'abantu biriyo gukora enjero kogenda enjero kubeka kianga byose bingo mwabiri Nyasaye ikirengekene naendo ukora watebaiga onye kuamanyire ng'abono byose bigwete koba asingincho kumanya sawa banene tobasa kobeke wocha uchaso yo mino udio taraikira kutwara umanyiro ya Nyasaye kuna weikere kumanya Nyasaye nigenteke ngao na kumwanja Nyasaye nigenteke ngao ebu ya tenga ki oyo watengana mwaite Nyasaye riorio amwanje Nyasaye na ndo ikirenga wika mwanje uyo mino go oboroso bwo kumwanya Nyasaye obone na ase byonse no kumwanja Nyasaye na kumwanja mukisangiwo wosoyo mino Lebo muri Thomas soko bikingane biya abunari asitoko beko burusu bwengana tokunya gabatokuriyeria ngabona rero gwatebire ngano mwanche Nyasaye kugwereye ntakoteba natosome getagulikia Yohana 15:14 kegoteba yani 14:15 gatangwe mwanche Nyasaye gwikaigwere Nyasaye akoraki akonyara koba kagoteba bono twikire gangana ndigwetani igo bono nturiye Nyasaye nero kurgentoki chiseme tarwego ni fakti bukwe ko tabase dabulke akobonga o tagete chiseme amabolingo amabolie Nyasaye bono ine chiseme Mulisia Thomas yani Mulisia Jefferson chiseme ekero guchirengania nobuanchani chiseme kero guchirengana gentoki nobuanchani ninki kwente kuirali bakali negose murubwe kiyamoro batanga how can you strike a balance between chisemi na gentoki no bwanchani bono muri ebintu ngakibira agende amu ekwanyore chisemi na cyuko tumye chisemi chikobwate gentoki no bwanchani kogotoa ekipawu yago kwana kubwa mono aseketa kulya bakorintho yeri tangani orucherwa no ruwa osoma kwa enane kurwemo wika 17 abana banyasaye tikatu kuanire nanda ase enseme yemo eyo turigeti komanya uchime mono enchira toratumie chisemi goetera asubwanchani chinyarako bachikore tobone nase Nyasaye chisemi nchirimbe chisemi na ichiko nyarako bachiko toa obumanyi na kitoranya ko toko endereri lingana lya Nyasaye goetera chisemi nonya negente kegiachirege koro kwa internet na woko tumeka egero nyaraka woko iraringana lya Nyasaye lakini bono egente kenene asa matunda aritoire yo moikomo chenu no bwanchani obwanchani na buli itina naki aye Nyasaye sese nine chisemi oranyara ko bakogo tumeka chisemi chiao koro kyo bonene bwa Nyasaye uno mulisia musumbo Nyasaye atiekere kwa ukwana ngeringa ekero obwate obwanchani noba kole ne chisemi chinene koetania chisemi chiria sekara ngo kienseye nando bunene bwa Nyasaye lingana lya Nyasaye nili nyale ko likorekana korwa sole gekogera ekero konyo chi philosopher osabantu basomire mono mbai kunyaka bagutwara lingana lya Nyasaye ingigekogera barabuo nigo beyanjete igo bono litunde liryo bwanchani ndiro indi yamo nasibale ekero tonyaka tukurigereria umuchakano we leseni ya litkolia rero maigeria litkolia rero ntonyaka tokote wona ki tokole byonsi
nonya bamurekete gose tunyake ba tukumurekerunga tunyake ba tukoria na kunywa lakini asobone bo Nyasaye asobwagare nana bibegete ng'ana ki byonse kare togokora tokore tole n'obwanjani tokore tole n'ekerengo igo ase okomenta kwane una umusumbo Nyasaye Paulo nyarete kokagoteba nigo nyago nkwerera gose nkobeka asobwagare ng'a ekero tobwate chisemi echi tutabwati obwanjani obuya osoboronge bwa Kristo Yesu ni obokurwa setole ndokonyara kwa tokorokia obuya bwa Kristo Yesu asetole nande keiga na kipora nyara kwa gutukurera mathe Paulo monyene nigarengo musomi umusumbu Nyasaye nande gwetera none katukurire none museruka nigarengo musomi monene lakini bono egento kiagarete chisemi echi babwate chikarorekana na sengenjo babwate litunda lyobwanchani asengenjo Kristo Yesu aikaransa chinkoro chiabo igo nigo tokonyaga tokotebwa nare togokureru inga na tosoma ogosoma okoiga Yesu toigoreire egetunyaga tokorokyo bonne bwae kurende tweka abanyene tutige Kristo Yesu gwetera sobwanjani litunda lyobwanjani litonyaka baligo totenena nande litagwara setole kero nkorigereri nonya nekero tukora aligererio viongozi umusumbu Nyasaye from our neighboring country ndo roche kiongozi bona Magufuli yani agukwanera iguru yo kwanjani agukwanera iguru ilingana talinga bone karale ne keroge kanene tatake iri kumanya Nyasaye lakini gwetera se kerogo keria oro kyo bonene bwa Nyasaye Biamono Malaysia asoko beke ngane yubuja ngai chisemi chikurwa nande ekene ngeri akrobot chisemi utobwati ubwanchani kene ngeri gwakolire tebo Malaysia moda tutoiro Malaysia masaba kolintaba nsemi kichi babwate na chisemi echi nchi abakonya kubwa mono asobugimo bwagentoki bwake muhika kwende kero kwa na yu Malaysia manyu mwancho mulinga akaro someta bugiya proverb kusemerenganyo mosaba nigiye gotebanga the fear of the Lord is the beginning of wisdom yani omochakano bwechisemi no kumuiro kango Nyasaye koko na proverbs ibere sita na odanga for the Lord gives wisdom from his mouth Nyasaye nero kurua obongaini nechisemi kuruase omunwoe tali ayoka nande kero gosoma gitabu kirikemerenganio 18 somo chirwero 15 otebanga omo yuli tagete kuma chisemi Nyasaye no aramunare anyako bakakoraki gakoba lakini ndi yakubona yamatanga omunzi chisemi abolingo aboli Nyasaye abakorinta abo muri Zimbabwe ate chisemi tarboigo lakini ne chisemi nchi abakonye te kubwa muno tere wikira mbaba chisemi igoro ya ebinwanso mbaba chisemi igoro ya gentoki igoro ya Nyasaye ulioroyo oyomo nchi abakonye to murisha egatabu dogosoma ne kiabakorinto litangane isano isato ikebungo kyorocheru wayo rotangane wika 13 Paulo ekera ukwana igoro yobo manyoze chisemi echi ni gachibegete asebirengo bibiri amen mbaro konya pa kongira asubo manyi igoro yebintu bikuru wase bimwanso na ende mbaro bale nkabarere bali tu asomete uchimayenga ki nigo bale kwewa mabere banyo yani ekero gotaka gosomya umuntu igoro ya Kristo ekeka rutubwate ibirasi byebatiso osoma maigerio onya gukina obumanyi bwaye steps to Christ eronya gosoma chi step chirigocha wocha naro eroso osomete umanyete ono beto muchando ase kanisa ya Corinth ekogera mbaro konya bakongira maete nga bingwanso binde byose bikuruwa chizi Nyasaye chinde sanamu mbyalenge nange njoyeko era Nyasaye noyomo Deuteronomy 6:4 na ekale ukwana Nyasaye noyomo kweyo arawe nono bali kuli bintu bya maete nga kintu ekurunge sanamu gose Nyasaye ende teyo lakini balenga abarere konya batarakina kotwaro manyigoro ye amali kubunaya nigo baleke konyora nga abande bababerere kegocha ngaki bako babereke gocha abasomete nga kende gyonsi kekuruwa sanamu ikinekebe
Bono ekera akoroyo kongira akoria niga ari guchanganyikiwa. Bono ekera Paulo akare gosomiga awu niga akare gukwana ng'aki tiga twiatanane korwa ase ebinto buna ebio erinde entogo ebigocha gocha ase abataramanya intu twamanyire ntomanyete lakini erinde torende oyo minto nere tabasa kogwa ekiagara arorire tokwasoanana na ase amang'ana buna ayo tiga twiatanane omagokoro otenga ki bono rende ekere mwamanyire igo inu mwakong'ire egento mogokora anja ababande abanje tiga kong'ea kobaranga bona aba nabaleu unabona kanisa ntubwate raba kanisa abalisi abantu basomire abapasta ntubwate bakachi professor ntubwate bantu bachi doctor naende Nyasaye nabanje tabantu baye basome erinde basemia abande lakini chisemie chinchi basa kuba ekegocha unabona ekere togosoma egitabu kia okumanuka 2 rocheru wa 14 na 20 nigekale ukwana iguru yugweatana kurwa ase ebinto birwa ase ebing'wanso chese bena kwaniga obuna ale gosemia abantu kuri echindagera chirure uchi ase ebing'wanso ng'ani osome egitabu ekio okumanuka 2 orocheru wa 14 arabo orocheru wa 20 gukwana ale gento gabu otebanga korende ninde namang'ana makeigoro asore nore n'abantu abo babwatete okwegeria kwa Balaam ero yo borokereti Balak abeke ekegocha saba Israeli ng'abarie ebintu byare koruwa ebing'wanso ase miwekano yogosasimwa na gokora obotumane noigwete ebinto ibigocha bibwataniri omaeto morefi omorebi nobotumane tokumwatanana omorebi nobwatana tokumwatana bono ina yagatanga inubona abakristo mo basa gokora ekwende weswana ni ase ebinto binebi ekora mbwamate kiobwate gosema gendro kimokugamba n'omuntu tabwati ekwende ya Nyasaye otabwati omoni bwa Nyasaye asa gotuka na ase pa ebinto agokora mbiri kumoe ng'aya nayo omusani ekinaki ekigocha ase baria nabeke ekigocha ng'aki ebing'wanso biri bikuruwa byari kuruwa ase emebwekano etarenge moyo shirini yamaotenga korende ninde neringana igora sore tibwanje tyo mokungu oria Yezebel ere oyo kweroka omubani ere nigo akworokereria na kong'aina abasumba bane bakora obotomani na koria ebintu bikurwegwa ase emegwekano yogosasimwa okorra bona ase egitabu kia Abakorinto eritang'ani 5:3 orocheru rwa 3 omagotenga above all ase ebi bionsi pi ayeyo oyo Nyasaye ene gakomanyete ng'aki agokomanya soma ngo orocheru rwa 3 tabanga korende omonto kamwanchete Nyasaye oyo omanyirwe nere mbia mono erinde chiseme togokwana chiria nechuo mwanje Nyasaye na Nyasaye nakomanyete ng'a nomwanjete erinde ekanisa ekine obwanjani bwawo nabara obomente ngochia soyo mino nenkesi nya correction kero nya ukomorongeia morongeia so bwanjani na samariko muriskora bwabwabu bono twabera abakristo twakong'ire buna kwabeka ase etabu kia Petro eritang'ani 2:21 bono twasukire ebirengo yaikire mbare maega bakuria amabere bono amaigeria ria matang'ani buna abaibirania 5:12 akoraki egoteba bono ikire bari twabera abakong'u ase okwegena bado etore ebigocha ase enchera ase bakoreteki ase murisi mbinto kia ebitogokora bari tokagire koba abakong'u ase ase bari okwegena twabera ebigocha ase bare kwana ebinto bire bitatu igo omorito magoswa egente getang'ani okonyora ng'a none ekero murase ne amasomo torikomwaribaga asome rizwa riakoboria kero kindi kwamochanga naye nkio omanyete nabenga buna bono ari matanga konyora omonto oria okorekana buna are igo takoeguribaga bono yaikera one ase ekanisa iga tobwate ebiwango gose nekere tobwate gose na echindagera tokoria mwatenge ng'ainu karansa gochiaringi beraga ino ngochere mwakora ekwerende
naga netikoranga kyobwanja bwekanisa bokina lakini kera mwamu beka kando gali ngairu karabera gau maeta urudi kwa mukwasire nonya ika usene kera pokonyi bogocha kanisa ntubwate usene na matanga kwanyora olio tamanyiri kabisa olio tarakonga maete no kumanya no njiro ichikurua mawatangete no negetasa lakini oyo were ngoko ngiro manyire WhatsApp group ya Rosi mara moja kwanyora naende nono kuru kule kwerende kule tofauti ikiege kobeke go chase ase wosero ne jinda yaro ngiro jinda gara chiri kwanyora ndagara olia kwawa njiri jinga buna chiri bande bali gali bakuli ikineke go cheka na sana ase kwerende muri ku address ya chi problem abwata umaitira batokora ndiri umuntu je kanisa lakini korunyumba atomaiti mechanda abwate financial noranya kabwate mechando emechane mengera hata kite osine fees wasokero kendo bungerwe nyomba ndori wa address those issues bono nya kale kanisa ga arengera tingaki ngaira rongo chikorara muri gote time murani uko bokombuo montabwate mubuhureri ebine bibigoja biri bya modern bono iga bitaikoro kyubwanjani biko garo omuntu uri mukase kwende kumanya Kristo kwanyoro ngere kwira na maega murishi naende ekera ire ne maega ntwanya goteki time kwenda kumulie ngaya kare tota uriga gwete murishi bono kubona ndento ken bona mana ari kwamanyire na ari gwakongire kimuika gutokense muyo koragera gutokense muyo kweboya nande maeta bantaba kero bagocha se imani korani bari na kibante koragera agwende kwebo iboro banyora ukagire gwakongire murishia nayo gutaranga giterianda nayo koragera kindi gionsi inenyalika no beke gocha sare no enkwano korochi emunugo agocho kwana okuminga oyo nero olio ndandereti enjero kubeka chianga tebeke gocha endagereria okulia tebeke gocha naende nje aseo kugani kwane nere buyanga umurai onye na asema yichi ndagera abo yuwo mwele kolie ndagera amina kara oyo asante naende gento kende kwane gawo ikialo kwane gawo manyigawo maite kwanyora no le wear off no inyarete bona enjero wenyarete ono korrekana uri iguro yase bonsi ochaeta abandi aino bwate gali nyombo mete osensere bosene yawo menyete abande bono okubachaya none kero weti nane mechango liba weti chibes chichise no yo mokara nyale ayo weti chinyige wate igori echi chibes to kurunechi mate kwabere kegocha sojo usoka kurwa lakini no muristo batebe na kenya nyasaye gakuniria nkoro kiri bwate ukiru no kwegena nyasaye ni gakoraki ni aho gitaba mbuya mono umurisia Jefferson tatuskase gento kerochi yani gento kirimotu getambukireke kirimotu tatande bwanga ke bintu berega twenda se break ndenda to murisi bono tworokel na ndengelinga obwanchani bogwekana murisi bonje bwanto ki bogwekana na igantu muri Paulo ngakiakobe kiorokererio asobwanchani bogwekana muristo wange ngana kwaruche ase ensemeyo asante asobwanchani bogwekana gusobwanchani bolia ayo monyene okwebara bo moelio ase ekigusikende gusasoko gotabusikonde ime yao ayo kole rusi ororo kwa barabari bande na bora tusome kitabu kelikia abakorinto litangani kitabu kelikia abakorinto litangani tusome kitabu kelikia abakorinto litangani 10 orochererwa 12 the first Corinthians chapter 10 verse 12 ngoto beka kere yani intu abanyene litukase lituko tweligererie igetabu eke ngoto beka kere nga asekere ngana to gokora una kirige tangani gya tora ete nga tokore byonsi ase obonere bwa Nyasaye igetabu eke nabura tosome kegote baiga kibunge kiakera go muri simbya mana senje kibunge eke asayo oyo weka ngana teneine erende tawa bonoga nigego tumureka gose nigego turigereri mono baria tore ase okwegena baria togokora nonya fi station bari togokora no kuwarigania abantu goche kanisa baria togotebunga na kyomorisia abamba batise tubono oyo gotenera maega yae no morisi ongaga abenero moreri asaba
mang'ana naro omusombo Nyasaye atigire gokwana aywo are koraga mono ase ekebunga eke ng'a torigereria bono ntwe aba baria tokorera abande ase ekanisa baria kero kende nonyene kero oyomo anyoru nogotemwa otang'ana ki ndangereria omogaka oria ndangereria omodikonesi oria mundangererie arangeri nono omorandia tokore kieke ogosaba aiga no tokonya togoteba ng'a obwanchani bono totakeire tutware n'obwanchani bori bwa bene obwanchani bori tomaete ng'a intwe ntoiyo oyororo Kristo Yesu ekere tokoraba enchera turatwara obwanchani bwa bene morisi nakwana ng'a yaikire nono engaki ya lunch nkonyorore ng'a abagani mbatarete gari ekanisa ntobwate omokwani ori gokwana rituko ria rero nono omorandi noare gwatebwa ng'ana ki genda gochigaria aitepo genda gochiari borandia na barisi babere batato iga mokore kieke endagera ino noere nabo bande barosetie komiti eri genda muragire na barabu bono mbara abatware korera omusombo Nyasaye aba batebwa ng'ana ki bekera ini aria endagera noere chindo gari mokore kieke moegwe genda monye kubanga gochigaria bono obwanchani bori bwate obonche bwarorekanire iga kwanyora omusombo Nyasaye ine enchera yemo kwanyora omusombo Nyasaye narororo ori omuya okorokwa echiafu kiva lakini narororo nero obwate siringi 50 otakete gokora kieke otakete korwa taikonyara kabokoro none ribaga mate mbaro baria bagoteng'ana ki bono tiga toruchiri bwa 10 toruchiri bwa 5 basiekerera oria obwate 50 osinyokorwa nande bona ase ensemo yende ekero omonto abwate obwanchani boria botari konyara koba bokwebarera mbweko monyene naroro rateba ng'aki chibasi takere siringi 50 bono because omonto nera tagete nera oyo tokorera nera tagete akore kieke anyora ogoseseni gwoko wateba ng'ei chia 50 tigana na chiro chio nabo togokora ki ebi ne ebinto togokora ebi ne ebinto togokora ng'aya nabo singa karati gina bokobeka egetasa kegoeta egento kiache itachi gete omonto oeresa ng'aki omobwatani onde nabwate oborwaire na chande gete bwekanisa eriende abarisi bacha basaba gokonya ekere bare gusaba gokonya omonto gwatuna ririanda riria omagotaka nere abeke okoboko kwaye asokorwa lakini bono ase ng'enchonche naye tobwate obwanchani bori boito bwo obonyene twateba ng'ana ki aetigana nekio ntu nogo torega omonto bono twamwegeiri ng'ana ki ntu nigo tobwate opinausi nigo tobwate obonche bono nagende kera kwenda kataikonyebora buna ekanisa amaete ng'a eri nigetenenete abanto geteiga babonyekeruma nabo batenenete amang'ana aria inche bono gento kendi gionsi ne wiki gati nabe nkonyora tintakeiri koba nkoruga aria Bemano omorisi ase okobeka eng'ana ebiakerage omorisi ningani omente turigererie huduma ya Paulo ase okomenta ase omorisi aikera turigererie huduma ya Paulo turi omonto korokwa ng'a Barnabas ng'aki aorogetie egento ketwaroka ng'a nobwa obwanchani bwowekana kobwa mono otworokie ng'aki akworokia obwanchani obo ase kera osoma egitabu keria kia Matendo ya Mitume 18:3 tomorieri Paulo kabisa nena kia kworokia eng'ana yomente chinguru omorisi akwana ng'aki akworokie obwanchani bwowekana ere na Barnabas enchera Paulo akare okwana maete ebuku ekobeka wasi ng'a oyo okore kanisa awende go support une kanisa omorisi gwatwera bakonteri ya kabere kianda 14 none ngokwanere yelitanga nikianda osome yamo kisanemo ngobere gati obukwana omorisi ntosome kongeki no chinga chia nyekire te asome kibungo ngerawo kyale ko kibungo kya ekyo aya some ke rochero rutangani ikianda arabu to some kana some kibungo yatani gote baiga ine njetindio mosibore njetindio motomwa tinaroche Yesu omoneno ito inwe timori okuama kwemeremo yane asomonene rochero wa gatano morisi kare kubeka byege ng'ane titori neribaga koira amo na intwe omokungu ore oyo minto asokwegena buna abatumwa bande na abanyam na bamwabo omonene
na Kefa bakorete mbia mono osome yuki anda guteremuka wika ekale ukwana ngaki bali abakore be kanisa abagwenta konyora support kurwe se kanisa lakini gato kumulire Paulo ngia kupulia sama swali ntindi buna ulionde ubwete konyore support kurwe se kanisa lakini ekrabo kweligeria onyora nyasa umusineke ekipawe kewa ngoro siarenge chiema na abwate njira yokonyora besa elinde tabo musi ugoche kanisa ikiagara kanisa tubwate baro inyarete na bali bate nyareti agateba ngati atwenzi tobike kwanke kemo tintete kubu musigo agekore miremere byuka yamaboko age support asokurie ndagera na boigo asogutatara na maite Paulo nanywa metauri tangani lakini njira batiganite sinjo yemero yobokole bwa Nyasaye bibirite ikweresa lakini nakie tabu kia chapter 7 na dengaki pamubwekare bunere nyamuntu utokonyarwa control nyoma lakini nyakukonyarwa control bunere kaba bunarego bona kubolinga ena pana basi mpabwata rights yo kuba supported kurwe ne kanza lakini mbaire tie yimne privilege bange kube pardon ngokia sebalia abakore abakwenda abasomba bekanza usaba shiriki uliskorakira ngone nyarikana abatumishi abakore to abasomba to baba to bo muzigo gusome omase abantu banyasaye naboko bo musigo kuna bono naboko nyorango korore gasi esemina netakire nae wateba nunyalete nabo bwakane efe abo choro watange sinjire kanisa kanisa tigiri tenchangere kwa bero musigo you are hebo nyasa woseniri daendi nabo bwenta watenga ki kerana seniwe na teni nira bo hospital kwende semina lakini the moment naye wateba nga njangire bakolio moko tabwatio changa mwabagana ndika tika umaeta ukurigererio danga ki bono aki igao no bubwanja ni bwa Kristo bokorekanaga na gibara atanga njinda atagete kubo musiga se elinde morekana ndindorekana musiga se mole tingi anjeti ningi nyarete na inde so kwenyaro kunyasa onseseni tiango tumia so koremeremo yo ntobe bwochanya kwenyareta se kanisa tiakoba nayo kwerengana na abande nyemo chango koro se 100 km ndale kuru ayakaro 500 elindo yo romo kole koro 20 kwa mukavire mwezi mwabeire abanyasaye muri sinaro kongo kiase kanisa nati ngomo kwana lieta kero ikire kwaya bono togosoka iga tode ukarumia 2 karumia 3 atabumaite ntobasa kwerengania nyasaye nako etuguseni kwao no koraki ngokonyara ani akurwa uruira ni bakaba abantu ntobe bigocho muri tobe kigocha wasese ni somango itolaya somange yu fast 18 918 egoteba igumulisha aki engere yane ninki ne yenga ndandie nchiri ya Kristo ntari konyora ebintungetie natinsaba ebyoboronge byane asokorandie nchili basa gosaba ngancha ngirira ndigi tobe saberera bono unyo gosabera ngatimbu ati nyasa useniri somanga na 23 to rugao mbia mano mulisha seke bunge kiki yakirage shina tatu ne gotebanga na incheni gongo kora ayonsi asengenche nchili elinde nyare koboyo mo obo tiangiro lebija gotebanga na incheni gongo kora ayonsi asengenche nchili elinde nyare koboyo mobo bwabakonyora oguseseni wakwaye hao kora igo abe oyo mwasi bali bawo seniwa ngia ko tebanga abe se bali bawo seniwa ikiagera asa kunyara gokora okore atali ko musi ugo cyase balia bataranyora bemno molisia banta bange togocha mulisa kwana libaga banta bange togocha semerme yo bokoreri asenje chinda cheto Krasomdo kia Mathayo 19:27 umutunga Petro nigakare kubori Yesu bono gwaturangiri noroche merme ito kabisa negentoki no borubi ningi toko nyore faida yage ntoki gabanta bange trobo koreri asinge jichinda kitia tobe tia to tuikiras to ikobo muzigo asaba somba bango banya sai naende kintu tararwawo kwa nyorantu bwate chiproke kanisa mutaite gorose no bolemo no ali proka
Pakao broki ndu binya sa. bakaoboroki bintu bya nyasaye oboli momwale kugora gose ne milioni 2 ota milioni 3 Manya. Mo Kristo lete tais. Biamo no muri singani kwa comment. Na mbiamono somo nyasaye gukiara biya ongo kuonera igoro yegento keria kwana ekekia gokora kwa batumwa 15 isatu tosome ekio gokora kwa batumwa 15 isatu tosome rocherero rwa gatatu no rwa kane acts abune muregete sana igoro y'abakoreri bari ba nyasaye nande basesenirie Biamono. oyo mobo oyo uri Paulo ngikiagereta akaire ribaga riogochaka gokora egasi eri nande gasi yaye ntaya ri gasi yaye pinki yarenga asenga kige kora bono konyoro turekire nsomerege rocherero gatatu Otebaiga. Na ikiagere mirimo yaye na emirimo yabo neyemo akamenya na barobwo bagakora emirimo ye yokoroise chiema akaborokereria ase chisinagogi kere sabato agatema kwebereria abayahudi n'abagiriki tukumirana n'omusombo nyasaye okoriku Paul ekera anyorete Aquila na Drusilla bari babwate obumanyi bwokorosia chiema eki nera akaboya omobo bwefundi yokorosia chiema eki ingikiagera nateba tusome ekibunge ekigia kane kira echumamosi nigare kogenda sinagogi nakero igwikigati nigare kogenda onya kubegeria iguru y'oburongo bwa nyasaye aigane kero konyora atorikire bono omusombo nyasaye nateba nga ntubasa kuira nga intubono esengenjo no togokora egasi no tokoragira una marika goteba lakini bona aye no murandi ore nyasaye okoire egepago gyokorandia nanda okoire amari okoire aso okonyora nande ng'eri ende kurwa ase naye kora emirimo y'amagoko egere ase ekenyamo bagotenga toteke advantage ase ekechamariko Biamono. amariko ngotebare ng'a ase okoragera nogokora kieke ase ogokora egasi nokorage naberikire boigo lakini bona aye koetani gokora egasi eyo y'obokoreri bwa nyasaye nyasaye okoire eng'eria okoire gose na amari ande okoire oboremi okoire gento gete okoire gasi y'amagoko ngokora ore bona aye tobasa koira eriete erio tobasa koira ekefungeke nando ochake gochangia abanto bachaka gosanga chisiringi 50 200 300 kobwate bese eyo ase eng'encho ng'ane ase eng'encho kwarenga omokoreri Abagochangira kwanza babwate chana. Paulo nigare kogenda kere esabato lakini nanda agachaka korosia chiema echi egere anyore amapato ase yokwebekere bwekomonyene tachi konyara koba gagosabirira Lakini muri siga bwabo egere ntorekana nga mwate kumugolikia Balawi 27:30 aba kuhani mulisha abakuhani bonto aruka abarandi bamatukaya mbakanyorire kurwase bakairubulemo nyombeli arawiti yairugentoki bulemo inerite simba korteki babwata kibono kira abande balimire baletriri gesa bakaletre yemo ya 10 egere abantu bakorobo koreri asekaru warenga Balawi banyorege nto bakoraki bakuri yasubwenge mulisi bono strike nge balance nje bono inda abuna njonga go nyanja njino evangelist kwa nanda sina koraki narandia bono ngatara nengonche naba bono kwambekire paka na igure bya mono abaragu bali byekiarekeria balia entirely obumenyo bwabo okorara kwabo keregento kiabo ukiarenga asikaru bona kieke twaje gotangana ki nto basako koba nga ntobwate encherende yokonyore bitoki tomaye ko babuna abaragu balia ibarenge 100% banyore ngeri yabo kurugaria orita bwate go semeri konde nga nanda sinara araka no kerto kuligere none kero ekanise yende tukora ligini konyora turi kwanyora ngana ki umuntu nayo kurugusa no mufada oria tokomondenga nakabwate amarimo nakabwate biasa nabwate chikambani ori no akorete kieke no aregaria bono intwe abatu arangeri gutogotengana ki ekioro ngego soburuti bwoigoro twairwe kegwe kigiokorandia nande twairwe ase tokonyore bitoki tito basa kobo musiga asa abande tomaye kwira una baragu bari bamenyeta ase karu 100%. mulisi lakini mentrani no kuegira kurwa yakare bono omayeto naki nkonyoro musara buna bono mpasta nkonyoro musara
kwa no bwate gari na yogurete ya ikasi geto tenge gari yane angerera mabuta ntumire chibesa mbiki wakera gose fast tell dai gari yane angerera mabuta ntumire chibesa ona umaite no koba ikegocha sukurangiri gukwao no bwato musara konyoro privileges ne jingo konyora lakini naende bono we oro musigo jase kanisa abo taite bakufuera bakigari impersonal otaite bakufuera ose kwabangaki chikanisa chinyingete nete mwakora mungu regari nabangutarera twagurega kwena Nairobi tugitigebere district mwama akoro mwake kwerende sabu ikibesa irenga bono mwacha wika saba sirikinga ebikundi kire kundi kera tebesa gete don't you think ewa goitera bande kwerende mwe nakiwe rabara watenga ebibyons bi to kwanera nigo byarigetwe kobabu no mubwekano asaint osogo semi asaintwe elinde nto birorera biribyebi abakorindo litangani 10 rogerwa 7 mpaka 11 turasoma ngo eto tebya ebintu mbire gao Paulo akali kwanera oreta history yaba Israeli ebintu mbire bakorete lakini ngakiba kureta abange babo gose timo baba sasimeme wekano buna bande babo barenge burerikire abantu nigo baikaranste kuria na kunywa bagatene na gotenga gose titokora obotumani buna bande babo bakorete na abantu chilfwe meronge bere na ishato bagakwa asiri tukerimo gose titotema omonene buna bande babo bakorete bagasirwa ne chingiti gose titwe murungania buna bande babo be murunganitie bagasirwa norio mosalia omosiria tali omosalia omosiria aya agakoreka sebale buna ekiorokererio akalikwa ase ogotokulera intwe abatogocherwa no mwerio bwense mbiya mono nyuma Paulo atarareta historia tugerera magari 27 kwerende 927 around there hali gukwananga ni gakwerita enga buna bono muminyoki akwendesegi uikerite ne binte binge lakini atenga na abange bakumnyoko yoko egutu no yomo muthan some kibunge kikorende ni gongo chando muberone nakoyokolia buno musomba elinde kunarandiri abande nchetimba omuntu gocha kwangwa mbeya mono running from the past otebanga ncheboneke na korega siye serobudi nayo yonse na akorire tebanga engo korabu n'umuntu wako ntimbu mwali yo engangu bonekera wika running from the past ora batebiri guru history ya engaki atemire wetera chungu jansae ko mu Kristo mu ikirano bonekera wika gawo running from the past kurwa wose kwerende aba Israeli kera bakuru history yabo Misiri mpaete tase ebatiso bakabatiswa gochikoba ba Musa somanga yemo eyi 10 eyemo ikisano elinde nkole samaliga yawo igoro ingie byons bigo torokia bamento tindigeti momoche kumanyanga chisokoro chito chonse nigo chialenge insi elire warwo bonsi bagaeta egatie nyancha bonsi bakabatiswa se Musa imaselire na ime ase nyancha bonsi bakalie ndagira elia yomoika bonsi bakanyweke nyugwa kerikeria kyomoika ekiagira banywete kurwa segetare kyomoika kiaba tunyanete na egetare keria na kyo Kristo kolenda bange babo Nyasaye tawenere twe na barobo na kyo kiagerete emibere yabo ekuete yangirole na kiagerete emibere yabo ekuete yasiretwe aseroro mbeya mono oyu Paulo kalokwana igoro history ya Israeli pa batise tu yani batiso moete ingerende nga no gukwera bomabwakale aya kale pona enege tongwe kijia yani kere kwa soira machime wa kulera Kristo eka okoro Maria kwa bokiwe
na Kristo asobugima obuya aba Israeli bintu bakorete nebyo gukumi ekamo kiabo ilitwasomete kwende mata yo bakorinte yo sura ya 7 igoro y'ekinyomo nkikwanere gawo igoro y'obosasi miki miwekano obotomani obong'ainereria ebintu ebinge bakorete akora ng'omweri oye bali bagakora ebia basire ibona intu iwo nga ekere tugosoma ebyo ntobasa kukuminga ngakyali kunyarekana paka bali endagera ya rule igoro ngakiba yali kuikira panyali ko bagakora ebintu bakorete nintubona ebitokora wasi unabona ebintu bya lero ga okonyora nga umugaka abwato mwana wene naendo murugyo kabiri ngina noale lakini umwana wene era akorete nero bamenyeine pono ipono iko orochingambiye tanti biribya akolte kwende isikuli ya sanza kwanyora ngumusacha n'umusacha na banywa maine omukungu aso mukungu na banywa maine ebinde baka nonya ekitabu kya barumi eyemo ikali kukolesa togalisa ekali kwana ngaki ngabantu bakora ibintu no ningisese kitakora yani ibintu byekwerende bisese kitakora ibintu bitokora bitogotenga biribya akorete karato bikagete ntubona ngena bitoko bikora ndabona bitoko bikora buna boro okwana ngaki ekarato kulia se byose tukubwata yunibona ase pasaka ebasaka elia edivayelia namanyinga Kristo yokuwata nokuye umugati oli numuberoye ekere tokunywa na kubwatani walia nigo togotangaso kuwa Kristo wikairane yani asenjerende twabere abaikeranu omagote abono iga ekere ntu amanyire ebi byose pigo ngambiri ko mwanya saye bako rocherwa 12 ngakiro goteba omakuru obagwonia rocherwa 12 omakuru obagwonia yani numo no mwamanyira ya iga ngero kibatungeti munyariko amogokora ose munyariko amukumanya yotobenga asayo oyo wikanga natinine ere alinde tawa oyo wekagete nganatinine nenda tawa yani umweto yo wikagete no oli umweto ngaki once saved always saved na mwarite Yesu o Kristo mwaka buti na nyora da batistwe 1921 ose 1950 kurunya guta into tuansite nchiri bore ka tuansite nchiri intuna baikiranu mu kanisa nturuwite inje ndweto bore kanisa ebintu bunebyo sokorori yani gangu murandia yani inche nebyo twese nyombo yo Adventist irasoboni ntuto tolegete intuna abantu tumenyete nyasaye kuruku iburwa inyombo yeto nororerweto erora manyinga ito alias Kristo lakini 13 nero yakora gukwanigendekemo rote baiga ogotemwa tikuwa bachirete inwe utatiga okore kwengencho ya mwanya bantu nyasaye no mwegenwa tako batiga motemwe wetanya buna chinguru cheino chingana kolendamo nogotemwa na kolege sieli mogosokera elinde munyale gokolemeria tobasa kumutema nyasaye matemwande yonse akonyora ba Kristo aita wanu ya ili akuba strengthen akuba chinguru we reflect buya inche wose ntalibobe no enekera ba konywa banyora nga nkweke bali nakiago tenga ki asaba Kristo nyasa akoleta na matemwa gocha akolienjera yokore kwende yoko yabua digelie keski Ayubu nyasa we togeli Ayubu ekera konyora setali akumbolinga ine ekera kwanya gunchuka naga gwaro musombonde buna Ayubu Ayubu agasiri byonsi pi lakini nyasa aenda kamubwira matemwali kaira nakamusesenia ikobona matemu mu Kristo awetera toretera matemu na Kristo ayederete amen Bemono mwancho murelia asengencho yogo toiki chinga kichibonega mwancho murelia mwana asengencho gotegera gwekira chinga kichabonega tokondo tumoko ketwalilia mwana telia make gosoma kurua saya kale tarigoriyo kakatwanyorire amasomo gusitunga knowledge na kitendo yakora kikuyatumia no bwanchani bagaki bakorteki bobuate asama maito nantarigoriyo ka mangana tonyago batukuri ngoringa ubwanchani bwowekana na kipaura abete ko bagakora cyubaje wendo ki bowekana muri singa cyubate omwali tando tumukasiko
iga gwa semina that gukwanira igoro ya Paulo munabwo ari gukwanira igoro y'obwanchani bwo gwekana aiga no umusingi guse no oboroso bweli tukuliarero bwarenge inga kende gionsi keri togokora tokore tuli tubwate ekerengo kende gionsi keri togokora tokore tubwate ekerengo Paulo niga akwanete niga eorogetie erebweka mbaka akaba nga nonye no kobo musigo asabande tatakeri ko musigo asabande lituko aseri lituko gasi yani yerenge yokorande lakini ere agatumie gasi yae ya maboko egere akonya abande obuna bubwanchane burito kworokia inga kende gionsi asobo koreri bwaito ntonyara ko bato kwebara induri tangani kurende tobara abande ogokore gasi kuma tumusumba Nyasaye gwokorosi chiema tari niga Paulo niga areko kora sengenjo yokonyore bitoki byawe komonyane niga areko kora nonye no kurusia semo ya 10 kurusia arenge egere abare bali bande batabwati ogokonya Mbiyamano mwancho muri wikiraga abuno twikire ase ekingese getangani kya megeri Biblia nakara tukwira nubwatiri bali yabene liyo kondikere message nsome nubwatiri bali yabene liyo konga krisimi kubwa manonga ndikishimi sana akara tuje gukorera ekingese kyo mwali nyora ngana tukwiriye nene gaye gotebanga onsi nase obonene bwanya sai amana manga okora sobo mabwa ine Nyasaye nabwatiri bagali yo kwa wisiko nebako ewasomere nubwato manye nubwa maliko ekero gwachie kurandi Nyasaye kwa wisiko gusina abantu baute banya nga uriere tata no mukali Nyasaye kutwali baga byamoro ngwira tole ase keke keri mutwe maega iyo gutumukoboke Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omarigo. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tuponesegi ekerwei kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando. Eretavia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005
asomucho karatina ase nyagitari yetu ya Worldfit nere nyagitari entangani ase East Africa ngima asitogo korege ntugekorunga blending of medicine yani ngege nyagitari yetu ya Worldfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ndi tuatumia ndio international herbal medicine asinya itali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire ne chando yabo bwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo anye kwa buli wo murembanisha ndwari chinko mubuno buriri bw'isukari high blood pressure arthritis ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba nobuoba tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyakantab na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya Marigiti umuchobo songo kuse tuakirisime asi number 0722245763 Ekari gakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bachirege igoro bairwa mariogo umuroira akwanda ukura matukato lakini ekero bakwira na rio watakora daktari ya kabere ya gatatu wakonya haba buyenete. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho mwelimbia mono asenge ncheli motine yao nayo bwato kobwa nande twa mweti ogende tibiende ekwarenga tuenda kutegeraga Nensoko TV tukirikingese keiga tunyara ko batuko kora amegeli yeri tukulia lero igobona senchira bene tukotanga nubwatili bagana bon juko ngakere no akaboni ngankobugoli bababoli no akaboni ngankoraki yonko ibogoli nekiona bogori nyara ko bakinkuiwo mo chango senchira bene nubwatili bali kundikire message wetera WhatsApp na ngwetera Facebook naboniga narubuliri swali ndateri swali mboli Mauricia Thomas yanu Thomas Mauricia Jefferson akoboli ganga ebichere ase amegeli atukuliria montachorire mauka algiritigoro andokora ngasi getamaiso nchigutwegelio Mauricia mbiya mona seri swali liligiya ebiche nigo yarenge ase okobeka oboroso bwa megelio ye ikia lero na kibunge kanene okiare gotebanga tokore byonsi ase obonene bwa Nyasaye
tokore byonsi asobone bwa Nyasaye ebicheye no omosombo Nyasaye arororo ribwe kanyire ekere kanyire niga akororekana buna niga agosaba no gosaba kwaye ni okurigereretie igoro ogosaba kwaye nabwato o chinguru cyogokora keria kerase nkoro yaye lakini bono niga agokora korengana unaringana lia rero liateba ngana ki ekiara akore kerukurwase omonene kurwase kergo kyobonene ekena kekerenga kebicheye unekanyire nande unagosaba na byonsi arabe gagokora onde bwensi nigagotanga tonya ko togokora twensi unebicheye goteba tokore urasobone bwa Nyasaye mbego mulisha sokwerengana ini mato mulisha Thomas natwali bagana njiri ntware ni mentege mtakira bone atenda bure simi. Hello and Soko TV ni ngongo kwana nere mulisha ngala buyande kamati bona naende kamati nere yo uwe samba mawawa nikamwe vidie Wono neli woli lila woli ngoli woli asobwange kamati mwato somiringa tene ya tokora sobwegenwa asobwege na soko monya sai bako nesiko ekiagera nero tuanjere tobo gimobo wono unainua barai omomembo onyoliro obokong gosengi familia gosengi kelina enoroche urange ya barai ngagaki nicho mbaterie omochandone mbacha oteriwa kwa mopasta tacha wono uno burai boro buya gose igo gwatengiru kwa bekirwe ensemo otamanye tiba tari gogotebi buya mana siri bori elio na ribekirense ngura ri uri ase keke ker mutwe kamati aesa mbakuru magwagwa gali buya mono wane karo gotikoria neri Ayubu 15 Ayubu 15 eke bunge kama gotumbo kabwo kare batebanga ore nda yo kurusio monuo na kobere kinakere motu buya mono obesome asante kusoma tuna niguye turiri bori riao kwanyoro mochando kwarangiria bara mpaka ko ikumurandi mbara kana muchando kioro gwene ulire asante Hello and Soko TV asante oyora butukira kingo to ingwe na ala bari sande moyure libori kamati kurwe samba biamono abantu nanderi di bori ko bori were ngam biamono ase asokwerera megeri aya buya ina kimura tebe asaba kundekane walisi abantu ngwanya mureme chando kubeteria koewa transport yekerengo kiguru ekero bajire kora omoyega bokoeni abakule asoko tebanga eyo ni side hustle ni side hustle Peter Sure eriko soma eriko shura kini ngatenga Peter Sure na bakubuli abali tuni amabuli abwangu bwanga tarabu cyo n'umuntu agwa kesimi twali bwata chakrange gustora chakerelie kamati yeshamba muri sina kulendelia tumago cha murandi na muri sina ile Peter Sure unelia Peter Sure tutebingo bono muri singa kioro cha mangana barandi bakwenda kwa ni muberekisi oteba nchonye mokonga chwe chinge pinda buguli kogenda ko eninya gusira chingepi 30,000 likawa tabanganje bono bekire gali mabuta ndo mosomo yasa na tarara ta kiransi pakari para ayagulende matunda iga bono teba baka chinyangi kubwatania matuka aya babwatekerenga gete okonge suti oboye familia ne naende tali golioka ni tukulingo bwatania nyangi no matrende nyumba yo mukuhani kabaragere bya muri shere linguri boyele tigangire libageri ko batebia gose kobeka buna marika ko tebanga abasumba banyasaye asibaga kolega sino bakoragera ndo tumie ke fungeke intwe abatoko bakonya gokore mirimo nyasaye tubakorie bibe ege kogera ekera achire arule nonya ne service eliarwa intu bari kerikiarengo na kiako ego you can appreciate a small token bono
eke asigie ikire bakaba kobeka batanga ntuto tekire besengana iga mbabwati mamocho intuni ntuto bwata mamocho intuto ko bakori bibebi onye ni onye no muntu kwari kiro musumbonya sacha kolege ntogete na ando koire condition tiga kumwira ne libobe oye mubeke kando mate nonya ngakinere lichara gotebanga ngani chigwe kantigarete abantu kikiri busaba batega ege kebona kiabira so muntu yo gotanga ntege tigentogete aro chinga nere mubeke kando mwira ndia so bwororo rangeri oyonde aigungu mure muri no korete kieke no koretwe nanda egwe engeria korengana nenkoro bia mana sugene umurisha cyo komenta singane jujiju mate na balisi bagukwana bona amangana ye obokoreri nabwata matemo manene lakini lendo maete mbara basete tiegori ose inu mwaje dinga gato woja ntubwate ngukubekera tora mafuta ihobono iyere corporate togotenga abalisia wasaba bukunde kanaba mbabwata mmocho inu mwaba kwalite kwerende inu mwaba naleti oyo ere toko mohechi oyo toko mohechi ponere na tabatebie kerengo inu mweke mwe bangete ngori kagocha de toko maira mbia mono kewe graso liate ba igoro li kamati yabo li swaliria kwarangirie ya Parisia kwarangirie no bwato mochando lakini ondete yo respondiri umaetere sia ikire no yatora ba Kristo umaete ebwata ni na ya ba Kristo ba mino tiawe ya usoreti ga ekere kwanyoro bokongu nali uwe ikaba mino no bono ase binyoro ntubwati getabu kebinyoro na egeta kebinyoro kore kwerende otarange ko barusie kwe enga bono ngayo bategete yandra gosingo chabale ibwata ningo na ba mino elinde ekere buna igetabu iki abakorinto 8 yari ukwana gaki torengeri go yewere fya yabandi kwanyora na ekero kindi kegocha yale kubanga kwa seru kwalenga ye kwale ko bakando mbemo mulisi ne bogoso ireni elba kwa seru ibwata naye ujasi nyasaye elinde umaete mwanya bantu mwanya bantu boro oyera taika bantange akibono into kore kwere yandu mufane nga umuntu yomona ali utale ere matange geraba ikibesa ali gutuma tago ikabantu bange no abasebi no liberera bajamo ekerere ya bokobwa monyote bwa na banta batumeta mata ikibesa batumete pole bakaga chakurani rese ngaki ani ekwere ende kero bokobwa nyorire umuntu ibesa teriere iseine kuikana indo kubaikange nona ekero bakoroche ga alio sekero kwa nabo kuisaine igike ndo bwente ko tanga digite ko tanga ki no nya babwata magoso naye swana nango na bamino muri ebinta so gwamo mbego mulisi abalisi sokorenga ne bisaba mo sokorenga ne bya kene njiti gamenta chinguru abatencheri nkwana maiga yabali murakiti gamenta kene nje totebeiga abarandia koegwa efea kero bachire uduma taliye gento ekebe itelubia taliye gento ekebe abandi koegwa efea taliye gento ekebe akibonte kene into abatumishi usabarandia tokudimandi ngo nyanchi ikabesa gete nanto koraki nganto gocha tiga uduma ekoreke bunya sakorteki achikire in fact umurandi kira ngakiete ekero kogenda no enase obokoleri tikikiri ngakiete tari asumo koe wumana koraki umana kogenda you can just go okole mirubiri andoboro bunense meyo kwenda koenia muntu usirire umurandi kweru efe abaminto ubwate ndagira nemiri muri bado mosharo noro bomutemi nchunya uchandra bashiriki togo ikororo okole uduma lietari nyasaye liye wisiko tali mubuko icho litari nyasaye koreki liye wisiko Paulo na kia kale gukwana ngera ubonje mwiyo sese niwe igobona kora ewe sukuru kota ewe sukuru yes kana sikete kurandi muri stiganda ndaru mfano tukara tukurandi none efe yo kuira na tia isai bona twali kutina ntikurandi to tuikirasi tutabwati ubonje beamano bodo twende mulisia Jeff mulisia ranu bwato mwanjo bote no bwato baruli baga yugo twakeresimi nekero gwa twakeresimi egere oboriri boriri yao lakini bodo kitone tari boriri yao ne simi yao
tiga nge omorisia Jefferson atwire getambo kirege keiga kirebocio ni getambo kirege kirebocio omorisi no gotworokia bono igento kubuna kubua ogosasi meme bwekano matento kwana ebe buno ogosasi moko mebwekano tari ekios ngabera keiga ogokurerwa igoro ogosasi magentoki mebwekano bono omorisi tworokera lingo lendo tarai kirabu esiminera yache. Hello Hensoko TV ngongo kwana nere. Hello kabarire TV ya ngongo kwana nere. Hello Hensoko TV. Sante muri stoire getambo kiregere moto. Mbiyamo na sengencho yoko beka kingesegia tigaire nga enchira togokurerwa ase ogosasima emewekano ano togenderete gukurerwa nande gano tutegere tumanye rituko ria rero nga emewekane nereri matenga kieria ya Shadrach Meshach na Abednego umwekano no tenetikwe no moroti nando umwekano gatebunga abantu bonse ekarachi santuri kira hakwe ebinanda bira hakwe kisirembi kira hakwe abantu bonse bense wanyaga bagosasima kieke umwekano ria bona asamegeri rituko ria rero nkoligere ritora asobwa imemono nga emebwekano ya rero nererieye kubwe umubwekano buno uri onyarete kwa gogoteneniwa nabura tosome gitabu kiri kya Bakorinto yeritangani Abakorinto litangani 10 tosome 10 tosome umustari yo 14 the first Corinthians chapter 10 verse 14 tuligere liwo kulere kubororo inyare ko banko bari ngo berera buna Nyasaye aligete tonyaga batokoranga kisanamu kia matukarero nchirichiechi otebaiga asengenche yo abanchwa bane tamma timo baisa gosasima emebwekano elietanda uri kwanire aseke gosiye kierenga tama yani emiletinga ebinte bigabono biato kwatire nigotora asekelima yugosasima emebwekane yega umosombo Nyasaye kwanya koigo na wende karo rege na soko sasima iga koigure matinya sangu sini ara abantu bae ngora iga koigo mwana nyagete na chiete ngumbu mwana nyagete na role ngumbu na ro konya abana ba na Amerikale otumire na no mwagacho ngundu wa tomagacho tumire siringi 1100 umwana uyu nyagete abana ni 500 no are kolete no are ngumbu lakini asenjere ya mu sengiya ocha gatia igoje koratorora koigo ngumuchi uri kumurisia umwana uyu nyagete umwana inajete bono umwana uyu bantu mbego kora kieke mbali gocha gusasima abantu bakorete bareka litukulie sabato inga umumuroye nakorete kieke naruite ngumbu ina rumu bweka gusasima umubweka no litanga umwana uyu bono taktikuru ku mwana bono kanisa mwaenda mugasumwa chinga na watu chikumukwani mwatiga manje kanisa na bono maito umwana uri ototomere tumochango uri otobekere tamabati mulisia mbya mono na bo komentengane yake ase kige sinikira motuga mulisia ndanko ya mentaga mulisia basunugana ndasole to basusiri your line of thought mbya mono kwanyora ne chikanisa bono kiera nero ko ba support mwatenga bono mugaso tiatora agenda inturikochire na maega inturikoira na kanisa tiatogende ngo tuchukura mu kwania na tumutembia kumapongeza mbuya mona agatokorega asije igo bono kwanyoranga mpaka no ne kanisa ya siririo umwerekeo ya focus iri usasi mumu igento gia kabere kwanyoranga bono esinge njonero inyarete abande batabu atingurunga mbali kumanyekana ono mugaka none chinguru chiya bwati o control umuchote banje ngokwanaga cyawuri ubwate yageranga no eno bukristo witu kwagwa okuno gusasima emebwekano yabono igatotenga tutigane kwenda batu amanyire Kristo nto basa kubwatano n'ibintu binebi twa emisasi mu bunebi emebwekano bunebi ngoro murisha mwana mwakwa nonsige minetinga ogosasima emebwekano no kwa kendigions gusonde bwensi bibagaliango yansa muizigendera mbiya mono asogo kole gengese gikonyase na ikire negendo kende gia kabere kelia togosasime senga kiarero ubunenga kelia omugwekano uri oreka gogotenendo nga kelia Shadrach Meshach na Abednego na bokonya Nyasaye ogusesenire na sokonyorega omugati ogwekere rituko aya no bwatega ansia se company gete no bwatega se serikali no bwatega se biashara byao tuachire asengenjo yoduma
kwanyoranga akara kwanyorere simi kurugaria kwarigirire gose no ujumbe kurugaria no yarengeri tukorie sabato ni ugotiga keregento kende gionsi kwara agenda kwati yabalisi bamino kwati yabasomba bamino ngana ki emergency please emergency bone kene kigento kiri kwereri bagari nene ogosasima goetera nyasaye ngorora turi binte bingo musombo nyasaye aso wiko gwense umuntu ahete ribaga rinene goetania kwa nyasaye ribaga ine chisanamu chama tukaya tali rasi moja gusungirwe gendo otenga ikene kibono gosasima moja gusungirwe mubweka no ikene kigosasima lakini ngendo kyoete ribaga rinene aso bosomba ngonyorore nga nona sega iga asto gonyo tokokoremere musombo nyasaye no maete erutini ya marago bangana ki chinsa 12 gose saa moja ngokora tole family devotion ngokora ngosaba turamo ayebono kwonyoranga naki ogo demand no go okokora overtime kerengaki mwana tutaiti kokora kiek tutaiti komorora kwonyora gose nengaki na mogosaba itukolimo mwanyora gose ngo motegere ko ende off itukeria to kolisaba gekogera no tegete overtime onye no kogenda korra gose no mwana school umuntu kogenda mamu mwabo gose umufanyikazi olionka oli nyomba gari nyaruke nero mogotumangana ki abe uri mbatakeire kogenda gari bonoga kwakire libaga nyasaye una tetangana ki mobe mogo chakera ibada inka ibada ya nyumbani moye chakerenka ekanisa ekanisa nyasaye chakerenka bone kanisa ya nyasaye kwanyisa lilikurunka kwa ikere no ana ase kanisa nyene tuli gotokororo ase ngenjo yagi tuli gukora gento kende kebe lakini ni gore ase mirimo yao eliego koengeria egere nonya nekero ba gukora analysis yo ase omweli bwo mwaka onyore promotion otage tobo nene no ibirengere byo bikorete keke no bire bimano malisa asokwerengana byo muri sino bwatege ntokomenta asenseme ugokurirwa igore ozima emebwekano muri ko kwerende iyo tosome kebungo kelikia bagalatia ngokwana bina yokwana omentengana sita yani sano 15 ika 22 kego tebanga ogokora kwebibe nigo kole maiso marare akora kuna kuko gokora kwa mabere ugosasi magento ki emebwekano muri ko kwenda ufunuo nero yateba bantu kibataro bwo magento ki bwekale na kale na bagosasi magento ki emebwekano agento ki nabarogi tari ko namangana mango morisha kwa mara kwani byo kyaba ratia sita osoma 8 nikema to morishinga timo ngaineka nyasata akoraki awezi kuthihakiwa abagosasi memebwekano morisha na barogi bonsi amba korbo bwagento ki bwakale na kale umurishi torokerie ninki yekwera tugukuirwa torwe kurwa soko sasima emebwekano kero komenta boturi tamo kire mutu maete modani ibintu bindi bya modern tubwatero maete ndubwati ibintu byanga makumbuso yeah makumbuso renere common it is 6 days no nyato korenga mama na asirite sokoro asirite ntubwatire ni umwako ale makumbuso tokogenda maete no to konyera itiri galia ngwena turu itachiani twabeka na bari bakonywa maru kwanyorwa nyura maru bayenda gukiesa gali ski embera ya bwine bwarenge to bagukiesa eki nigo kire ekemoki imigwa kanori to sasi mabona iga chianga gwika abantu bagori buya chianga kinyi umaete kwa bwata ni bono gusasi mimi gwekano indirectly lakini onyere right ngai kenegento kerego lakini right ekunu gusasi mimi gwekano pono Paulo akali kubulinga ki ngakira akorori endagera ibwatani no kurugwe bingwanso na ndo maye kuruoro onywe kwerende ebasaka ebasaka ekero konyu okubwatani gona Kristo ekero konywe kwerende eri endagera ibwatani bikuruwe bingwanso wabwatani pona eno yongure Matthew 6:24 ngakia whatever 25 Matthew 6:24 ukwane kale ninyare kane unyare kubagote na chinse moibire tubwate neutral ground yo mu Kristo akongera nga yani utachete kwerende Kenya kwanza na irote nede wose ne kwerende linda mwananchi ninyare kane ngaki buku na ki kwerende goteba Mathayo 6:24 gukwanere gento egoteba iga onde tari oranyare gokorera abanene babere
ekiagira nage echoyomo na ncho yonde usinabwatane no yomo na achayo yonde tumo kunyara gukorera Nyasaye nenibo bia mono yani njirire toko be politician na ndo be naye pastor usina ya umulisi we kanisa na naye politician naye waka chigali kwerende naye ogotenge chigali gali waka chikwende wate nyakirima weka ko chagai kanisa Nyasaye weka mwetega una bekole ini bisasi mudunyo kora tokora yani tubire tibne chechego lakini biko impact ukina kumu Kristo na kwaweka kocha asukina kwa bakristo bandi ibinde imbigendete bono iga na ende bono yeikira senibo 25 namotanga sayo nabatebirie nga timochande kaigoro yobogimo bwaino ekimurarie ose kimuranywe osase mebere yaino ekimurabeke ine ubogima tubulio bonene kubwendagera na umubere tubuli na umubere tulio monene kubwa chianga bea mono iho kwa iwure nga obogima Nyasaye okorwa ni wowe bwengenje wetania bitwasise ni nabyo Deuteronomy 6:5 nga nabeka lokwa na gawo ekere wikire obono yamakuru yagotebia osemi ngore korwa Deuteronomy 6:5 otebaiga mwancho monene Nyasaye na nkoro yawe yonsi no moyo obwonsi ne chinguru chiao chonsi eni sana mwancho monene yani uko mwanja ole na mwana katugura enda se michezo mundu na konyoranga nje nase no dam nje man you dam nje ndimu ki yani omoyo yebwensi pi ekere timu ye kubugwa akurwara usabange beita nanya ko umuntu weitire igoro ya Kristo ona emegweka ne usasi matugonye kurigereria kiribwanje temono igono ne michezo nero none michezo na ne kwerende chisere ngokwera kurigereria michezo na chisere ngokwera basoma ne bibiri kento kwali wari kabu yale ngo abato sanga imwale korara ane kwa ndole gasi uko wana ne kwabokire gasi lakini tukulie sabato wacha saa 5 wacha saa 6 wabera 30 minutes Mato murandi yako murandi yegeka biki byabo yegeka ukora samali lazima tari kuigwa samali nga imwa muruse tyo ibone ibine bitubwate totanga modern idolatry yanu we eta ebwe kaliba ka fast diba kana we eta ebwe kaliba ko mwanya sai we eta ebwe tata marandi ya mengale catch and punch ndi kato gocha gukora marandi ya gokoira nanga to ikwirana nikyo koranga kindi ngiyokora kwa matanga ikanisa twalinge ngimwarandire ayabutambe ibino to watenga Yesu no modern warning is to konya kuruguru yo sasi majisa namu ayokete ngane kiliobegete nyasi gali lakini aibweka ubwalisa namu chia bono ne yanga yanga de ko December ewe kilibaga ya December nero ikuru tigia December kero kere gentongero obegete ngekene kienka kigete ibi modern kwere ne ngaye Christmas bane mbara bako sasimie ndagara oikegera kuri ndagara akurusu ne chianga chonzipi monta akodi kurugalia kama taye toraire kora bolinga ngo akumanya ora akori kwendo beko jinyaro lakini teba gakike busingeba ewe itela bako nyoria so no nyaro tena kaliero kali by the time moja kweoka na isigi akole tekale bia mono umulisi no gwatengana comments modern by the modern ibwate binte binge music umulisi omate na bikunyalekana ebinyasa tokoraki togosasema andole kanisa lakini ogosasema gentoki music mulisi ngakire mokora kwade era vibration ona ma jikwaya vibration is chiro bagodera pomp and color mulisi ntari golioka baba the bedlam of noise yani amariogi naraba ndogorete kibanjete no kumachi okunge kanisa no bari igumuza kunyagomnyegeri umutu akuruma yagarioka no musibati atanga ine mutu ibintu ntubona ntubanjire bagotegerera mate yani obekamba ndi bible study obo banyo mulisi muntu tagocha lakini amatera no bagorete ki no bali no babuchete bobwate kwaya gotera buya buya
ono no modern ekato tukukwana gente kemo kiasa hii vile na tika ukwana ngana ki technology na wego tokonya to ile lingana na wego tokonya tira ne maega sana desturi eli tuwa bwate no enkuri tanga ngana ki kitokoboka tuire libaga lyo kore devotion yanke ngonyo roro muntu kuna kuboka iga WhatsApp ama etenga nkoso anda online ninda kire kwa anda Facebook biashara bya nambiro nda kire ko organize through online no nyene biashara ebibyoka ebibona biasa asimete gako gendoroka gakode gendekyo nando ogenda onyore bintu bindi bikumu attract ogenda bona mangana akoro kuanga ne devotion yaera none karo kuburi umu kabisa igo musumbo nyasaye umurisyo nyasaye umurandi nyasaye kuburi ngana ki era bono ntonyo ri bandi to kiri gukora devotion inga nonye ni gas ne devotion ikorete kiye njiri erekerase yani kwanyora ngomundu twareke buri paka ojakere gusasime bitakorete kiye bitayo agire bono umakuri narororo aiga yo mwerio inchira tonya ko tukubwa chinguru chiri turanya ko to koego na Kristo Yesu nyira ko tukubwa ugusasima emegwekane yiga iyo era se kitabu kya make abantu afere ngaki torabwe ebitu asomire bona very important ngaki twamanyire metege yibinde ngaki bonto kubikwa kachinga saro molisi soto yapakora bono wawo kana so Mariko isa 17 mpaka 22 awo Kristo umusao yo mule nkumonda yoma itona basaye ngo sisi nikubali ekerawo chas Kristo Yesu ni gago getiwe nera akamoro muntu muya ekera kumuboli ngayo mwanchumu ya nginda akole nyoro mabwaka nakale Yesu kumuboli ngana kyokondo kumuya kumuya gwekanya saye akama kumuboli goro ya machiko numa etamachiko toita totomana totebo bolimo basike isona nyoko agatebe ngayo na yabwate kero bwana yani ne iboretwe kanisa na ro menyerete yesa agatambia mono na mbiyole kwatebe masoyera bonya gutamakia kwatebe chitoma tomo saoli atakagogete lakini kare sa kumate yigente kemonge kiroge kulimete ama kubuli na kyomo itara no masomo lenge ingibo amario spinning buate na ndo tenge kende mete njitinde emeiri kama tebono ni beyubuate genda oni wabataka licho tibios uchumbuate na no beno bugmo bwakale nakale ekera iwete ni boya atoletwe no eno musaso kuri obwate kaera agacha kale no mogoko lakini akaira nanga kale sadi kage chiri paka yeza akwana ngana akongusana banda kwa iguru bono tuboliga mwenda tureboli igo yesa ataita abantu batakabagende iguru yotata iditobe abanda Paulo kwenyara alenge alenge no umonda kobwaye Barnabas alenge generous Ayubu abantu nabanke basisenirie Nikodemo bakane kari Yesa gocha gukuga ali mwete nero jite go provide ekwere ndelia kitamba kili na ndia mafuta ali akore ekwere nacho wakwa Nicodemus igonya saye tanjiti abantu bajasaye bachita chiri no egento Yesa komotebika ngaki ayos bi amachikono yubwate lakini bono egento anje tamali mono kubwana one chirani yawo bonje tamali kubwana no yokuyarwa no maete nga nona chipromete nabogo tugutenda kirengi ya ichirani ya kireirenja aendo ko boliga karo chiga toikobisa kwatera tunaenda sayoni oboli tigaro cyo chigari kwenda kwabe ke dustbin nga kitokuru ase kwende yo Yesu tenga itoze Deuteronomy 6:5 mwanche nyasaye no moyo wes chisemchao chos chinguru chos yani umwanje kigima naende hono ekera gawe kera koire ne liolibu yega umuntu yo mona arengo muliki bwebitabu odenga scribe mwandisi akara Yesu irani iribuya sana nera akacho kumubuli igoro lende bono akachas Kristo nteto somengo ebukungu tunyunga kioteba 12:28 paka 31 abantu barajuka ngama ngana yenguru syo mutuone torenga Mariko 12:28-31
scribe na yarne jitika ya goki une yesa kubairaniria isoiranirie mbabortia maswali igoro yenyomo umuntu yo munyo muswati unyumite na basacha saba bagakuba tabwati mwana akubori ngalende igoralia kerabo kuboka baje kuboka no yungu goja kubarwa yesa akairaniri buya sana ikagokyo umuntu uri kurunge scribe agacha ase Kristo nakiukwana gawe ote baiga oyomo asoboroke bamariko agacha kabaigwa bakomwereria bakwamererania nere akamanyanga ubairanire buya akamaboria asama chikonsi ndiriri lire litangani Yesu akamwereria ili litangani na lieli igwa Abaisraeli omonene Nyasaye ito omonene noyomo naye mwancho monene Nyasaye o nenkoro yao yonsi nomoyo obwonsi nobungaini bwa obwonsi nechinguru chiao chionsi no wakabere na kwoko mwancho mugisangyo mnabuanjete ama chikande tali amanene kubwaya biamono elinde tonyale koba tukoba bagwikuru ase emewekane yetu gosasima yani bindi bitu twegenete tobege to kwegene wita ase ebintebi no kumwanja Nyasaye kikima otebe nche Nyasaye damu nje Kristo damu ngona chuga amanga basoka Kristo weka Nyasaye weka arafu umwanje numugisangyo buna bwe anjete mwete bwe anjete nyako we yake kuba ka the same value ase kwere ndi jirani yao mwake akege kuba yani asale mere muimuki gora kola aimuki goro mwete abantu mbara tubwatero reka seni tola abantu abanasi chigasi lakini toko na buro chabantu bachandikite galia ewe kaneme chango naye gwe kokorwa no bwate chinguru cyo kwa brief tyo yo muino uyu musiriki kurwalia lakini toko raigo kerokende amaki wanjete galia okwae ugalia tote tyo cyo gosabo yegera tabwati so kwanyora ngabono nabogendete kobeke kocha na nabo manyire no bwate chinguru lakini toko nyara kwa brief tyo kwerende nebyo toko tenga ase binde bitoire no chigasi tubwate chinene tote ochi sasima injero yo shogo ta sasima leta no yo minu mobeke galia to basa batenga wacha kumanyanga kimenyete ga no ai no mo Kristo molete ga mokonye nere imukigoro muna kwa mokonye wa konyira abantu abanko mwetinga bune matatu abantu bakuri kibasa isi matatu ne yagora kini abantu bakuria na abangi musikali ngoria lega makanga ngoriere mo driver ngoriere abantu bali stage ngori bale umuntu gosibye gali ngoriare umurendi ngoriare mechanic yobo no maite aye kwabere oseru cyasa naye kabo oseru cyasa abandi bemano mwancho mulike kiraga amangana na mankento yakwana ntoko yakora akiyo mulisikira kuligirigo ngamno muntu bwate ngano yatukokora atarakora somengo 27 27 mulisha singagichi atonyore sana takatubwate na moyo 27 ngakie wote aba Marco agaba Korinto aba Korinto 10 27 gote baiga nisoma mulisinya kweliga nengane kwa kwana so bwango bune samali 27 umulisi gote baiga tianye some onyo monto otali no kwegena uko barangire inwe asendagira na inwe muligetie kogendao kaliye kiregento kirabe kwa samaisha ino soma 23 yeyu 23 kare gote abago murisha ninde no bosibore okora kende gyonsi kureta libyonsi birankonye ninde no bosibore okora kende gyonsi kurende tali byonsi bikwagacha mwewete none wasubire bokora binde byonsi pi ayaligi amali kora bino rakore lakini tabyonsi bikwagacha tabyonsi birakonye tabyonsi bikore tomoka so umedenga umuntu korara chitoro chingansu umuntu mutaka
ere sagara neeta osembe baneeta tili naacha lakini yo monteta chiri aiko none gento kya bunga saga pero bachire so taibyo sibigo tokonya obwata mara kintu bwatu molembe biamono Bemano mulishia ngana ya moto sabeto soke. Ngana yo mwerio ase omwegeri litukolia lero alitolera niko toko tebunga tokole byonsi asokolete ba konesi kwa somo nenya sae. Eka tokole gitabu keliti nko gesoma bono ige gitabu kelikia Mark 10 omustari oye 24 aliya mnatonya kwa toko tebu musauri ochete ulengo motenengu. Aigase 24 mungu kwanera yale ngengana ki akamote bono byonsi mbuya kwa ikeranirie genda ngoni biri obwate umbwatie umatege ntoki arenge ekenene kerenga kyarenga somusauria no konyoro boruti bwa Nyasaye uburuti bwa Nyasaye okogenda erena yetu privilege okonyoro boruti bwa Nyasaye lakini tachietiko gotware nkoreri yogotige byense bono nyendi togokora byonsi tutware byonsi nandi Nyasaye neroto ire tubitumike asobone bwa Nyasaye ekera bona guturangeria ndokoreri maiga oyo ibirangere byano byarengase ebintu byenseye na intu bono tubutware byonsi ebyense na Nyasaye tusenirie lakini ntobeke birengere liororo tujana ko toko bisasima ekera guturangeria erituranyana libaga ryo kumugwati asirire Kristo Yesu Mbiamano umulisia matena asengencho yo kurengana yo mwalio umulisia nyakirumano gwatengana yo mwalio rarwe mangana yo mwalio ndaira nere na sigetabu kelia tuachakera 10:31 kindi gyonsi okora nonkwaragira yani tusabe kindi gyonsi okora so mubwao kora pimoya Nyasaye bakotaliae Mbiamano twalere ngane ngia kabisa tanga onsi asobonene bwa Nyasaye mangana manga kwaniru agotusegeta agotwagacha agotokurera litokora maonjeli ya samagi maito ikira stokora kirigenta sinjo kumubaka Nyasaye gitu Nyasaye kara twanje na twikira ndili tukunde bine liyarero ikigocha nturi liebyewa byumuika ekora banta banki ngote abareke wankere kingenjo kubwekende wanto basa kusuka ekera litukirira ike aso Nyasaye na tworoki ebyewe ebi engenja ninki naende ibaga kibibwate asokwa gachumabere sesenwa tutuli bageri tusabe turili baga asogosaba umone tata Nyasaye mbyamane kera gwanchire to ikera sense watutumire buna kwarorete ere buya asobosi bwao nande koranche bono lingana lya nyakuba ligo chase chinkoro cheito nande likira se abasomba bao asembeo linyore kwa mukuya nande koranche Kristo Yesu intutweka balia kwa bekira nsemo bali bayigure linganeli baba marube ase kiale kigekyo goikiranio bobani nigo toko ina limbi amana kiagara kwatoire li bagase gitaseni kiagia nsoko gitaseni kiaga Yesu kwa manyitenga nke borora senga kibuneye tugokoboria ekerogo sini bitaseni bende oke ogoseni kwa bene gekorekea ruli bagaligiya yo kumukera ligoro eke tokonyaga tokurugi gaiga kogenda ase chi sabato awa ase tokonyaga togosiriki koranche Yesu chikanise chaitu tuinyore nanda ebweka bwe oroki gekogerensi yaikirengegu ekeronyaga gokobara abana bao otuli serere egera tobense ase chimbaba chiao bono kabamo na intwe na ande otoroberie toba segondelira korotota samare selitrikius Yesu twasena kwegena amen amina wekiraga mwanchumuriri ntobwa tingarinde togokwana twekiro mwerio bumurubiria bari mu mbiamono asengencho gocha my producer simbiamono asinchemere memya mwakorire ariko kowene lyo murubirio ikere umwanchumuriria asembeo mwanchumuriri chimesinge kwatuma na chisimigwa kagwatubwate kutwa chage tukatwikirite kichio mwerio we don't take it for granted nyasanya koba munae akorae akorabirio bosibwae ande kubwa mono akwarigania asengencho gocha kwae elia kabere sabatengia kabamo na Yesu